cicil proyek bastrika. Yuhu, baku dapa lagi deng kita pe video. Sebelum kita mo menyicil kita pe proyek bastrika yang so satu tambung, ini kita mo se panas aer di teko dulu. Kong sambil kita batunggu tu aer mo mandidi, napa kita beking dulu paitua pe roti lapis. So dapa lia to ini, kita ada mo oles dengan Nutella, kong ya seperti biasa no, satu lapis jo dengan te gula. Ini kita taru jo dulu depe Nutella secukupnya, kita oles-oles di roti. Ya, kurang lebih 1 sendok makan lah, iyo to. Serta dia so tataru rata, kira-kira kita cuma rasa-rasa ini, eh. Langsung jo kita se taru depe lapis berikut. Kong ini aer so mandidi, kita pe bocil kase mati tu kompor seperti biasa. Kong langsung jo kita ambe ini teko, karena so mo langsung kita mo beking te gula kendoon. Nyanda lupa kita ambe depe gelas yang pastinya, langsung taru jo ini aer panas. Kong ini depe daong te kita so ambe dari kulkas. Waktunya daong te mo berenang-berenang di dalam gelas yang ada aer panas ini. Kita kase pake daong te secukupnya, nda usah terlalu pekat. Lanjut, kita kase pake gula satu leper. Kong aduk-aduk kasana pa dia supaya jadi te gula, iyo to. Kita kase pake aer dingin bagini supaya so boleh mo minum, nyanda perlu tunggu lama. Kita pi bawa di meja makang tu te gula, kong napa dia, kita so sementara di tampa proyek ini. Persiapan peralatan dulu, napa kita so colok ni strika. Kita ada rencana mo bacicil proyek ni hari, bacicil proyek bastrika. Kita mo strika khusus paitua pe kemeja-kemeja kerja. Itu pun dari sekian banyak kemeja kerja, kita cuma mo dapa strika paling ya nyanda sampe 10 kemeja karena aduh, serawoi itu kendoon. Kita kalu ja bastrika kemeja, aduh, dapa rasa lama skali. Jadi nyanda apa, cicil-cicil jo sadiki-sadiki, yang penting ja beking, iyo to. Kong BTW, anyway, busway, kita selama beking video-video VOD model bagini, beberapa ada yang ja tanya dari mana, ini bahasa apa. Jadi ini video bahasa Manado ne, deng kita orang Manado. Biar sekarang lagi nda di Manado, mar kita tetap pake bahasa Manado, lestarikan bahasa Manado. Jadi ngoni jangan lupa share ne, supaya kini lebe banyak orang yang tau, oh, ini kote bahasa Manado, dorang so lebe familiar dang di talinga, iyo to. Sapa tau le nanti kita dapa belajar bahasa Tombulu, kita mo beking video le pake bahasa Tombulu, mantap skali. Karena kita ja lia-lia deng ja dengar-dengar so jarang katu, nda sama deng dulu-dulu kita pe nene masih ja pake bahasa Tombulu. Sekarang ini sedangkan so di kampung saja, so jarang skali orang-orang bacerita bahasa Tombulu. Bagimana itu, betul to? Padahal itu salah satu torang pe bahasa-bahasa identitas dari daerah. Karena kalu di Jawa sini, berapa macam lagi dorang pe bahasa. Kita saja pe tamang-tamang di sini ada tu dorang orang-orang, dorang ja bilang orang Jawa. Maksudnya yang di luar Jabodetabek ne, dorang kalu daerah Jawa sana, Jawa Tengah, kasana-kasana, dorang tetap ja bilang orang Jawa dorang. Odoh, kong dorang pe logat bahasa Jawa memang medok skali kwa katu. Memang mantap skali kalu ja dengar. Mar torang bakarlota ini kita pe bastrika so mo klar karena kita ada ukur cuma berapa kemeja dulu kita mo strika. Jadi bagitu jo mo kan kita pe video kali ini. Makasih banyak so bauni. Jangan lupa share, like, komen. Sampe baku dapa di kita pe video berikut. Dadah!